Semternak a tumpi 10. Noah fapa pawl ih tesinfa. Tilik a tlung hnu Noah ih fapa Shem, Ham le Jafet tla ih hrinmi tefa pawl cu a hnuailam vekin an si. Jafet ih fapa pawl cu Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshek le Tiras tla an si. Gomer ih fapa pawl cu Ashkenaz, Riphath le Togarmah an si. Javan ih fapa pawl cu Elishah, Tarshish, Kittim le Dodanim mi pawl tla an si. Anmah cu tipi kap le tikulh par ih a ummi miphun pawl cithlahtu an si. Jafet ih tesinfa an si ih an hrinciar in anmah ih ṭongciar hmangin ram dangdang ah an um. Cun Ham ih fapa pawl cu Cush, Izipt, Libya le Kanaan an si. Cush ih fapa pawl cu Seba, Havilah, Sabta, Raamah le Sabteka an si. Raamah ih fapa cu Sheba le Dedan tla an si. Cush ih fapa pakhat cu Nimrod a si ih amah cu leilung tlunah a hmaisabik mi nehtu hminthang a si. Bawipa ih bomhnak in amah cu sakap hminthang ah a cang ih curuangah mi in Nimrod bangin Bawipa in sakap hminthang ah lo tuah seh, an ti ṭheu. Nimrod ih a ukmi ram hmaisabik pawl cu Babilonia ram sung ih a ummi Babilon, Erek le Akkad ram thum tla an si. Cuih ram ihsin Assyria ram ah a feh ih Nineveh, Rehoboth Ir, Kalah le Nineveh le Kalah khuapi karlak ih a ummi Resen timi khuapi tla a toh. Izipt cu Lydia mi, Anam mi, Lehab mi, Naphtuh mi, Pathros mi, Kasluh mi le Kaftor mi pawl ih pa a si. Filistin mi pawl cu Kaftor mi ih cithlah mi an si. Cule Kanaan cu a fapa upa bik Sidon le a nau Heth, cuih hnuah Jebus mi, Amor mi, Girgash mi, Hiv mi le Arkad mi, Sin mi, Arvad mi, Zemar mi le Hamath mi pawl ih pa a si. Cuih hnuah Kanaan ih tefa pawl cu an karhzai ih an ram cu kara lam ih Sidon in Gaza tiang, cun Sodom, Gomorrah, Admah le Zeboiim lam ah Lasha tiang a kau. A tlun ih miphun pawl hi Ham ih tesinfa pawl an si ih ram dangdang ah anmah an hrinciar in anmah ih an ṭongciar hmangin an um. Jafet ih upa Shem cu fate dang tla a nei ih Hebru mi pawl hmuahhmuah ih cithlahtu a si. Shem ih fapa pawl cu Elam, Asshur, Arpakshad, Lud mi le Aram an si. Aram ih fapa pawl cu Uz, Hul, Gether le Mash an si. Arpakshad cu Shelah ih pa a si ih Shelah cu Eber ih pa a si. Cun Eber ih fapa pahnih a nei. Pakhat cu Peleg tiah an ko, ziangahtile Peleg sanlai leilung ih milai pawl cu an ṭhen awk thluh. Cule naupa hmin cu Joktan a si. Joktan ih tesinfa pawl cu Almodad, Sheleph, Hazarmaveth, Jerah, Hadoram, Uzal, Diklah, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havilah le Jobab an si. Hi pawl hi an zate in Joktan ih tesinfa an si. An umnak ram cu Mesha ihsin Sephar lamah nisuahnak lam ih tlangram tiang a si. A tlun ih miphun pawl cu Shem ih tesinfa pawl an si ih ram dangdang ah anmah an hrinciar in anmah ih ṭongciar hmangin an um. A tlun ih hrin le hnam pawl cu Noah ih tesinfa an si ih anmah ih an hrinciar in miphun tampi ah an cang. Leilung tlun miphun hmuahhmuah cu tilik hnu Noah fapa pawl ih cithlahmi an si. Semtirnak a tumpi 10.